Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Adopt ne oynuyoruz? Tabii köpeğim beni rahat bırakırsa. Evet. Ben şimdi burada en çok köpek almayı istiyorum arkadaşlar. Köpek alamazsam çok kötü şeyler olabilir. Yani araba yani şu kadar bir araba yani bu kadar böyle şey araba hatta. Yok köpek değil köpek. Köpek. Gel bakayım. Bu değil. Evet tamam. Extra gidelim.